Pemirsa, memiliki masyarakat yang mayoritas beragama Islam adalah salah satu ciri khas Indonesia. Tidak heran jika banyak masjid yang tersebar di seluruh penjuru daerah. Salah satunya Masjid Tuo Kayu Jauh yang berada di Jorong Kayu Jauh, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, yang konon merupakan salah satu masjid tertua di Sumatera Barat. Mungkuah mamintak ampunlah sayo kabake angku pangulu sayo nan gadang basa batuah, nan tahu caradiak pandai tahu lai buliah bake baguru pandai lai.